Kan phu kan tawk lo. A sunglawi tukmi caan ṭha kan petu Pathian min sabik thangṭhat si ko seh. Nihin caan ah hin ICBC Khrihfabu he dang tein hmuhtonnak caan ṭha ka ngeih lawng si loin mitawi chimnak caan ṭha nan ka pek caah tampi kaa lawm i Zion Church Pastor nih cun thawng a thanhnak ah ICBC hi vawleicung Khrihfabu lakah a ngan bik cem Khrihfabu an si ti. Asinain church pastor nih cun vawleicung cu a hmu kho ve lo fiang ko. Kei zong ka hmu kho ve lo. Asinain zumnak kong a kan cawnpiaktu a si caah ka zumh ve. I ka rat tikah hika in thla hnih hrawng ka um cang i kan miphun kan ram ah hin Pathian thawngin hmaihngal awk tlak, miphun ram nih bochan awk tlak, zohchun awk tlak Khrihfabu nan si ti ka theih caah kaa lawm tuk hringhran i kan pu kan pa nih hmursung tawn har an ti caah nihin ni biatawi chimnak caan hi zei can ka hman lai tiah ruak ka thei lo. Nan biatawi zong ah fiang komi cu cuzat tiah minute nan ṭial ve lo caah nan ruah ning si loin tlawmpal te a sau deuh sual si le khuate vang nau in a rami pa si caah a tuak tawn awk thei lo hi tiah a ruah zia rak ka thiam ko law timi te kha ka ah lawmhnak bia vun chim ta ka duh. Hi tluk i caan ṭha ngeih lio ah hin u le nau vialte he hin lawmnak bia siseh, ngaihnak bia siseh, siaherhnak bia siseh tawi khawh chung in phuan ka duhmi a um. Hmasa bik ah lawmhnak bia vun chim ta ning law Vawlei cung vanram an timi America nan phanh hnu zong ah hin nan kaltakmi nan sernak nan khua nan ram te nan rak in philh lo. Nan innchungkhar siseh, nan khua nan ram siseh, nan peng nan tlang siseh, nan Khrihfabu siseh, nan rak in philh lo timi kan hmuh caah hin kan i lawm tuk hringhran timi kha ka si tikah chim ka duh i Cu ve bantukin tangka chawva thilri tampi nan rak kan bawmh i sifak retheih kan si caah kan rak i lawm tuk hringhran i nizan nai ah Hakha puicim zatlang kan hmuh tik zongah ICBC Khrihfabu nih dollar tingkhat bak nan rak kan bawmhmi zong kha kan hmuh caah Hakha khua nupa aiawh in siseh Hakha puicim zatlang rak a tongmi HRC Hakha Rescue Committee Chairman nih zong siseh nan cungah lunglawmh rak chim cawk lo ka ngei timi tu kha hmasa bik ah vun lang ta ka duh. Hi tangka zong hi Hakha committee kan ngei i committee nih a herhmi bantukin kan tuaktan i bawmmi inn 730 inn hi an si i an herhnak paoh ah man ngei tein thlacamnak te he kan in hmanpiak hna kan i lawm tuk hringhran timi kha harnak a tongmi aiawh zong in lunglawmhnak tawite vun chim ta ka duh. A pahnihnak ah America ram ka rak phanh tikah kan nu le kan pa nih hi tluk a nuammi ram ah nan rak um ko nain kan ca le kan holh hi nan rak thlau lo. Kan fale chan tete zong hi kan holh in thiam dih. Kan ca te zong thiam hna seh tiah Sunday school ah siseh a lenglei ah bu tete nih program tampi nan rak ngeimi ka hmuh tikah ka rak i lawm tuk hringhran. Kan Laica kan Lai holh te an rak philh lo timi mithmuh kuttong ka hmuh caah lawmhnak bia hun chap ta ka duh. Cun pathumnak ah hika ram nuam nan phan i Pathian zaangfahnak in a zatawng tein khua nan sa, inn le lo te he, motorka te he nan tlongleng ko nain ka rak phanh hnu in thi lonak vui hnih ka tawn. Nupi ṭhitnak vui li ka ton tikah nan i dawt ding le nan ser ning le nan i ṭhutpi ning vialte ka hmuh tikah kaa lawm tuk hringhran. Kan pu kan pa nih nunphung ṭha an ngeihmi hi an philh lo. Miphun dang nih an ngeihset lomi miphun dang vengngai awk tlak in miphun dang nih zohlen awk tlak in huailen awk tlak in an kan timi ṭhat kong chiat kong kan i hrawmnak ah hi tluk tete hin nan rak i daw sernak nan rak i ngei nan rak ṭhu dir timi ka hmuh tikah hin ka lawm tuk hringhran timi pei zong kha vun chim ta ka duhmi a si. Cun lunglawmhnak bia pakhat te chim ka duhmi cu hika ram nan phanh tikah hin kan fal kan nau vialte ka ruahnak dang in an rak ding fel deuh. Hakha le Thantlang in zu ding mi pawl le a vaivuanmi pawl vialte an tam tuk tikah nan nu le nan pa kan lungre thei ngaingai tawn. Hika hin Indianapolis ah minung thonghra reng lo kan rak phan nan ti tikah hin zu ding in a vakvaimi le khatakhin chimh pha ngaingai um hi an rak um lo tikah aw Pathian dawtnak a ngan tuk hringhran dah ngai. Ram ṭha na phanh tikah an va lo tlau chin hnga maw tiah kan rak timi hi Pathian an rak theih deuh hi ta, Pathian dawtnak an rak theih deuh hi ta tiah ka ti ka lo ngaingai. Nizan ti ni Chin Community Fellowship ah meeting rak kai ve ka ti tikah Indianapolis ah chim khawh lomi a vaivuanmi pahrek khat an um i kan lungre kan theihpi ngai tiah an i ceih i pastor vialte lungre tuk an um. Ka pawng ah pastor pa pakhat a ṭhu i zeitin kan tuah lai tiah ti kha zeitin tuah ka zuam ko. Pahrei khat an ummi lungrethei ngaingai nan timi hi kei cu kan upat tuk thang ko. Kan Baibal ca chungah tu zakhat chungah pakhat a tlaumi kha ser ngaingai Bawi Jesuh nih kawl awk a kan ti. Atu nan nih cu thong hlei thum ah pahlei khat cu thong khat reng lo pakhat nan si caah Bawi Jesuh nan lawh. Bawi Jesuh biakam nak in nan fel deuh. Cucaah cun luat thei ding si lo sihmanhsehlaw mah pahlei khat te a tlaumi tiang a kawlmi u le hruaitu nan si caah hin lunglawmh awk tlak si lo. Laitlang ka phanh tik zongah hi tluk in ser nan ngeihmi hi ka va phuan ṭhan te lai ee ti zong hi ka chim ta hna. Ka kha lawm lawng bia cu siseh law cun pakhat vun chim ta ka duhmi cu hitin nan phanh zongah hi nan kaltakmi nan khua nan ram nan nu nan pa u le nau nih kan in philh hrimhrim hna lo. Nan caah hin kan tuah khomi zeihmanh um hlah hmanhsehlaw thla kan in campiak tawn hna. Church kip ah special Sunday an tuah i zeimaw can ah rawl thlacamnak kan tuah i ramdang a phanmi kan fale vialte caah special in thlacamnak siseh tiah bukip kan tuah. Zion Church zong cu kan tuah, Sangpum ah kan tuah, mino nih an tuah, nu nih an tuah i ramdang phanmi fale nau vialte hi kan in philh hrim hna lo. Thlacamnak tein kan in bawmh zungzal hna, kan in campiak hna hi kan nih kan tuah khawhmi a si timi deuh in chim ta ka duh i Ma ca cun ka vun chim duhmi cu nan kan kaltak zongah Lairam Lai miphun kan in hlam zungzal hna. Nan kan philh ve lo, kan in philh ve lo. Nihin ni tiang ahcun zeiti si mah hi Pathian thluachuah ngan tuk hringhran timi hmasa bik ka vun chim ta ka duh. Cun hmuhsung tawn har an ti tikah saherh bia pathum li te vun chim ta ka duhmi te a um. Pakhatnak ah ram thumnak a phanmi le ram ṭha a phanmi hi Lailei a rak phanmi si hna seh, hika ummi si hna seh, bia kan i ruah tikah nan kalnak ding cang zeitin a si tiin kan ti tikah a phunphun an chim. U Ne Win kong an chim, U Tan Sui kong an chim, Chiang Khai kong an chim, ralkap kong an chim, a phunphun harnak an chim. Cun refugee kong an chim, interpreter an bawmnak kong an chim, anmah biachim an thiamnak an lehnak kong tampi an chim. Lairam sifahnak ram i a rak kan chuah a rak kan hruaitu Pathian dawh si ti nih chim in an tlawng ngai. Na ca cu nihin ni hi thim awk kan theih hlan ah a rak kan thimtu, dawt awk kan theih hlan ah a rak kan dawtu Pathian nih Lairam cu a za cang tiah ti i fale nau vialte sifak bik ram in ram rum bik lei ah kan chuahtu le kan hruaitu cu Pathian pakhat a si timi zeiti hmanh philh hlah u. Lai miphun Lairam a rak kan daw zungzaltu Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nihin ni hi Pathian nan philh lo nan dawt lo ti lawng kei cu ka di a riam lo. Lai miphun a kan thimtu cu Pathian a si timi hi a zungzal thei u law. Hika ram nan phanmi zong nih nanmah fimnak, thiamnak, thil ti khawhnak si loin kan pu le kan pa rethei sifak in rawlṭam ti hal in rak um lio ah Pathian an rak duh i Pathian sinah an rak pechan i Pathian sinah thla an rak cam i khi vialte kan pu le kan pa an thluachuah kha atu tefa nih kan comi si timi te kha nan techin fapa rak phung bang rak chim zungzal u timi ka chim ka duh. Cu ve bantuk i Israel miphun nih an pu an pa Abraham, Isak le Jakob techin fapar an sinak a zungzal an philh lo i a kum a thong le liammi ah Pathian dawtmi Pathian thluachuahmi miphun kan si thimmi miphun kan si an ti bantukin Lai miphun vialte nih Pathian nih a kan dawt Pathian nih kan dawt i nihin ni kan zumhmi hi hlanlio Israel mi an Pathian lawng si loin Sangfeng Pathian, Sangling Pathian, Vanlo Pathian, Hengcin Pathian dakaw si a zungzal hi philh awk si lo tiah techin fapa chan ah chan zeizat tiang zongah a zungzal philh lo dingin rak cawnpiak u law an nun chungah hlut lakin an nunpi dingin rak chim zungzal u timi te kha pakhat ah vun chim ta ka duh. Pahnihnak ah Laitlang in le atu ramdang hi pehtlaihnak hi a ṭha deuh lengmang i America ram hi vawleicung ah ram rum bik, ram fim bik ti a si. Cucaah cun America ram a phanmi u le nau vialte nih Chaw le va thilri vialte nan rak kan kuat i kan i lawm tuk hringhran. Sihmanhsehlaw kan i lawmnak tlam a tling lomi cu nihin ni kan Lairam kan miphun ṭhanchonak ah chaw le va nakin fimthiamnak, theihhngalhnak, skills and knowledge kan herh deuh cang. Cucaah cun hika rian nan ṭuan tikah nan hmu nan tolmi nan fim nan thiamnak le vialte he Lairam ah rak kan phawt u. Hmailei cun nan rak tlun tikah nan taklawng rak tlung hlah u. Thilri an kan phawt, tangka nih kan phawt kan i lawm tuk hringhran. Biaknak lei kan pal vialte zong, cun kan u kan nau vialte zong America ram i an fimthiam lak an nunning hi kan ram ah zeitik kan hman khawh lai? Kan miphun ca zeitik kan phawt khawh hna lai? Kan miphun cawisannak ah zeiti dah kan tuah khawh lai timi te kha rak ruat zungzal u law khi te kan hmailei cu kan ram ah fimthiamnak skills and knowledge technology tampi works ah ṭuanmi nan um, zung ah ṭuanmi nan um, mirang pawng ah ummi nan um, inn pawngkam ummi nan um i hi tampi rak kan phorh te u. Nihin ni ah Lairam ah ka ngaihchia ngai tawnmi cu Lairam le America ṭhanchonak tampi Kan ngei ko nain Pathian zaangfahnak in nihin ni ah a luancia kum 70 a rak kan phormi siangbawipa nih kan phormi siangbawi Meitei, Mirang Meitei le Mirang Khuhlu timi lawng kan ngei. Hi ka rat tikah tah khua ka cawn tikah Laitlang i mekphei ci le anthor ci le khamhmuai ci le sentok ci kan i phor ṭhan i America ram i an cinthlakmi vialte fungvei te hna zubok tluk an cin i a fo tuah ning vialte mihrum te hna an cin vialte Laitlang facang lawng te kan ti fungvei cin zei kan rel dong ning te zo lo tuah lai lo tuah te hna kan daithlan ning vialte ka dah zia nan rak kan chim khawh ve lo. Zia hi ka ram rum ram ṭhangcho kan ti an nih an ṭuan ning a dan tung kan nih kan ṭuan ning a dan tung zei ruang na si? Inn le lo kan sak tikah inn ṭha ṭha te ah Pathian nih an zaangfah nan um. Inn an sak ning cang vialte a dang dih. Inn kan sak lai in ti tikah lu ti luannak le ti sap luannak vialte an tuah dih an sa. Kan nu le kan pa khim i ta kha tahchun ah rak kan chim ve u law zeiti kan lawng hnga? Atu Hakha le Thantlang kan i buai bikmi cu inn kan sak lio ah ka kan lu ti luan le ti sap luannak kan tuah ti lo caah fur a tlak ahcun Lu ti le nisa nih a kan luan hnawh ciammam in kan Khrihfa sinak zong kan philh dih. Kan piangtharnak zong a lo dih. Kan Khrihfa upa sinak zong a lo dih. Kan pastor sinak zong a lo dengmang. Zeiruangah kha bantuk fimthiamnak le thil um ti ning cang an rak kan cawnpiak lo tikah kan pu kan pa tlonlennak kan pu pa thil tuah tawn kan tuah tikah cun kha van tete kha zeihmanh santlai ti a hme pi tin fimthiamnak in rak kan phor u, fimthiamnak tampi rak kan cawnpiak u. Hmailei nan rak tlun tikah pakhat ta a tlawm bik tlun zo ah fimthiamnak theihhngalhnak pakhat ta phor ding rak kan zuampiak u timi te kha vun ca ta kan duh hna. Cun pathumnak ah Lairam hi ramdang bantukin bochan awk tlak vawlei chungchuak kan ngei lo. Kan miphun ṭhanchonak le hmailei caah chunmang kan manh bikmi cu minung human resource an timi minung hrambunhmi ṭhanchonak hi kan ngeih bikmi cu a si. I kan fale kan nau nih tampi an i zuam ve lengmang nain kan si khawh tuk kan si lonak cu sifak tuk kan si tikah ramdang ah siang kan kai kho lo. Fimnak cawn ning ah phaisa tampi nih kan ti kho lo. Asinain ramdang kan pa le kan nu nih biaknak le pastor sa pawl vialte cu phundang kan ruat hlah u ngaithiam u. Khat ve cun Bible le theology le Bible siangkai cu nan rak tuah piak nan rak auh hna i kan i lawm ngaingai. Atu hi si kho selaw kan mino pawl hmailei kan ram ah rianṭuan tung hnga ding pawl secular education a cawng mino pawl aukhawhnak lam zeital um lai lo maw? University he partnership tuah ding le link tuah ding ta zeital kan nu kan pa le nih nan kan ruah piak kho lai lo maw? Nan chunmang ta aa tel maw? Kan miphun le kan ram hi kan fale kan no mifim cathiam tampi kan chuah hna lawngah a fekmi ṭhanchonak ramdang van ngai lo kan si te lai. Cucaah cun fale no pawl vialte America fimnak rak cawng hna seh, university pawl le pehtlai hna seh timi tuaktannak le saduhthahnak nan kan ngeih piak hnga maw timi te kha vun chim ta ka duh i Indiana ka phan hnu in ka hmuhmi pakhat te ka lung a ṭha deuh lomi cu nan fale nan nau vialte hi high school level in aa dinmi an tampi. Zei ruang dah si cu ka thei lo. Si kho sehlaw hika biakinn si Khrihfabu si zongah Chin community si zongah cun American Burmese American Community Institute si zongah a lam kawl in fale no vialte high school dih loin university le college tiang ta pek khawhnak ding kha kan zuam piak khawh le kan duh ngaingai. Hakha University kan hmu cang, college kan hmu cang. Hmailei kan far kan no vialte kan ram a ra hna selaw, kan ram ah sa rian rak ṭuan hna selaw, visiting professor rak ṭuan hna selaw, experience exchange rak ṭuan hna selaw, kan ram minung vialte ka tampi rak ti hna seh. Kanmah zong nanmah zong ra ve u law cucun pehtlaihnak tuah u law hmailei ca kan ram ca zeitluk ṭhat lai. Kan fal kan nau ca fakpi phiar kan ruah piak u law fale nau tampi fimthiamnak an rak cawn khawh nak ding kha lam a kan sial piak hen u timi kha pathumnak chim ka duh. Cun a donghnak hei chim ka duhmi cu hika ka rak phanhnak thil lawng si i thil a simi a hman hman lo ka thei lo. Atu hi Fort Wayne ah a ummi Kawl Karen pawl an tam ve rua. Kawl nih Fort Wayne le Mawlamyine hi sister city, sister town tiah an tuah i pehtlaihnak nganpi an ngei. Anmah le anmah kha khattelei fimthiamnak si zongah minung si zongah sharing an i tuah lengmang an ram ca tampi a ṭha timi thawng ka theih. Cun Kachin pawl nih AL kha Los Angeles sister town le sister city tuah ding ah timhtuahnak an ngei pah ti ka theih. Hika minung thonghra thonglei ah kan um i kan nu le kan pa rinchangmi hruaitu pawl tampi nan um ko i zeiruang dah Indianapolis le Hakha dah sister cities kan tuah kho ve lai lo maw? Hite chunmang kan manh piak u law zeidah cang lai ti ka thei ko lo nain pehtlaihnak ṭha deuh seh, tam deuh in pehtlai usih. Hmailei ah tlawngkalnak zong ṭha deuh seh, fimthiamnak zong ṭha deuh seh, ṭhanchonak ca zongah tam deuh pi saduhthahnak le chunmang kan van piak u law timi te kha vun chim ta ka duhmi si. Hitin bia ka chim ti zongah phundang ka ruat hlah u law vawlei cungah ngan bikmi, bochan bikmi kan nu le kan pa le mifim thiam a phuat khomi a vialte nan tlinnak hmun si caah hmuhsung tawn hna nan ti i kan i tawn can te kan hmuh te ah kha bantuk kha ser bia tampi lakah khakha pali te kha na kan ruah piak u law ti lam hmaan bik a ṭha bik ka ti lem lo nain nan thinlung te a si kho hnga maw ruah can a cu maw ruah awk ṭha a si maw timi te kha rak kan ruah piak u law timi ka vun chim ta ka duh. Cun caan zong ta ta sau pah ko cang lai a ruah zia ka thiam u law cu vialte cu siseh law pakhatnak ah kan fal kan nau sinah Pathian dawtmi miphun kan sinak zeiti hmanh in philh lo ding. Pahnihnak ah fimthiamnak le theihhngalhnak kan herh ngaingai. Lairam ah fimthiam theihhngalhnak tampi phawt ding rak kan zuam te u. Pathumnak ah fale nau vialte in siangkainak ah biatak te rak ve u law university le college sang tiang kai i kan Lairam ah bochan tlak fale nau hmailei caah miphun ram tungtu si dingah kan zuam piak u. Palinak ah hika ram vialte minung thonghra thonglei kan um timi lawng in hnangam si loin hitin kan um ko cang caah kanmah Lairam he Hakha he zeitindah ṭha deuh kan i pehtlai lai? Midang an tuah bantukin sister city te hna cu tuah ṭha si maw timi kan tuah piak u timi kha chim ka duh i kan miphun vialte ah kan bochan bikmi ICBC Khrihfabu hi kan miphunpi le kan ram damnak caah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tampi ka lawm.